mere mere chupaku. Áńgẹ́lì tó ń pèrè jọ má lọ sùn, jọ má lọ sùn, jọ má lọ sùn. Áńgẹ́lì tó ń pèrè jọ má lọ sùn, jọ má lọ sùn, jọ. They don talk plenty things about Sapele. When we just come, I enter one fast food to buy meat pie. I surprise where they write meat pie with NEPA 200. Yeah, they write meat pie with gen 350. I say, na so this thing don strong. Meat pie with gen. I don't understand. But I must commend Free Mouth and everybody wey follow package this show, especially the DJ. Una dey regular, una dey hear me, abi? Dey hear me sound and clear, right? I beg for una, many people know say this na Christmas period. Many of una wey dey do wedding this period. Make una try dey pay DJ dem better money. Because DJ dem wey get sound mic and good speaker, na money dem dey take buy am. If any of una wey from East here, you understand wetin I wan talk now. If you don go traditional marriage for East, all those Amaraku, Njaba, Urodo, Onitsha, all those places, you go see DJ wey dem pay 15,000, him come with three dancers. Come tell you, "My name is DJ Snoop Doggy Dogg," with big red towel. Traditional marriage, DJ carry 16 speaker. At the end, only two dey work. Now that one no pain me. I just decide make I just manage the traditional marriage fast, fast, make I fit dey go town. When I begin make announcement, I dey sound like ghost. I dey make announcement, I dey hear myself. People, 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 off, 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 off. And the guy dey tell me, "No dey hold am for here, hold am for this side." I hold am here, wetin I hear na, "Off, off, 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 rumo, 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 koro, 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 women, women, women." Na so dey tap me for back, "Come back small, come back small. No pass here, no pass here." You be native doctor? Get good sound. I greet all our chairman dem o, Oga Ototo. We don hear your name tire. We don hear your name tire. Dem say wetin plenty people dey talk, truth dey there. You dey try. God bless you. God bless you for what you've been doing for the boys. Especially this boy you don do. That boy, he dey carry you play o. That boy don, he dey use you brag for him landlord. This boy. And all our chairmen dem wey dey here, una good. We dey like comedy don bring us to stand before great men. So we like prosperity. Because when we start this comedy business, especially me, see Free Mouth now bring out him father here. Na papa dey support am, dey give am money. Since this December, na my father dey send me text. "Oh boy, show me love. Oh boy, show me love." Which kind father be? You no dey come see father. Eh? You go come Sapele, come see father. The first time I gave my father 100,000 that I made from comedy, I was surprised. My papa called me him brother. No be joke o. When I call my father to know whether I don receive alert, wetin I hear na, "My brother, na God go bless you." I check my phone. I say, "Daddy, na me." He say, "No worry. Wetin you do for me, na only brother fit do am for brother." That is what money can do, ladies and gentlemen. Money. Since I begin make money, if I visit my family house for Port Harcourt, my mother dey serve me food with my father plate. Hello? That's money. If you from Igbo here, anytime your mama begin call you Nna mo, that's my father. Know say you don make am. If person die for una family, nothing like first son o, who get money, na him be chief mourner o. You wey be first son wey no get money, you go follow set canopy. Make money anyhow. Prosperity is sweet. When I tire for poverty, na when I enter bank, two able men, bros, for bank, dem merge two able men to dey use one bank account. I come dey wonder how dem wan take do am. Dem say dem dey waste account, say dem go merge two of them, then dem go open WhatsApp group for them. So anybody wey dey expect money go chat, say, "Oh boy, somebody go send me 3K today o." That's how bad poverty can be. Very bad. Wetin be that now? And our Nigerian girls, I see fine, fine girls here. Ma just do this one. I beg, no be everything wey una dey watch for cable. No be everything wey una dey see for abroad una go dey do for us. This one wey una dey put body cream inside fridge, e no dey favour us. When I dey Lagos the other day for Lekki, my uncle just come back from house. And my uncle dey like chop bread. The man just come back with bread. As my uncle dey enter kitchen, NEPA take light. Okay, you know say if you dey your house, even if your house dark, you know your way around. You know. My uncle just find way, enter kitchen, open fridge, carry something dey rub for bread. You no know say na Nivea cream. My uncle eat Nivea cream and bread. All him tongue come dey bleach. It's that bad. I will do this and I leave. Our oga won't come. Our oga won't come. And Nigerian musicians dem, eh? Plenty, plenty things na dem dey do now. Music don full up. Olamide just come out oh. I don't know whether those boys dem dey think wetin dem dey sing for us. Just come out, dey tell the full world. You never die before. You never go heaven. You never go hellfire. Dey tell us, see Mary, see Jesus. Where you see them? And we dey follow them, dey dance. Rude boy own na him tire me, that boy. Dey sing song, I think say na gospel song. Hallelujah, eh. Na God dey do am, eh. Hallelujah. I was expecting him to say he has reconciled with his brother. Or he don form new group. When I come hear wetin this boy dey thank God for. Na so the girl dey scatter the waist, dey scatter. Wait, girl dey dance for club, you dey thank God. Those people dem dey craze. So Terry G own pride. No, no, no. When e be say na Terry G dey end show anywhere, na Terry G. Call me Abako Master. Call me Onana Igbo. When he provoke God, na when he say, call me Terry Jesus. Okay, now wey your career don die, resurrect am now. As you be Terry Jesus. Song don plenty everywhere. Sapele just come now. We lodge. Dem give us towel. Give us soap, brush. Normal pattern. That's what dem do for Lagos and Abuja. When we go this kind show for Umuahia, Umuahia, we lodge 6 a.m. Na dem begin knock for everybody door. We think say fire dey burn for hotel. Dem say, "Make we come out for morning devotion." I say, "For hotel, morning devotion." That one no worse. Na when we go Benin, na when I see these people finish. We lodge, dem give us towel, soap, brush, cutlass, and anointing oil. I come dey ask the girl say, "Wetin we go use cutlass and anointing oil do?" I say, "Oh boy," say, "witch dey disturb us here." So if you dey your room, if dem enter, use cutlass fight them. But if you feel say you know your strength no reach, use anointing oil rub your head. Má lọ ná gẹ̀dẹ̀dẹ̀, owó wà lẹ́ àlọ́ rẹpẹtẹtẹ.